Oke, sudah pada keras ya. Mari kita panen. Nggak cukup satu batang rokok ini sudah pada keras ya. Masih pas kita mau memasukkan bahan tadi, rokok masih setengah batang. Masih pas baru dibakar. Sekarang rokok baru setengah batang habis, kita panen ya. Udah pada keras. Jadi di dalam ini, dalam wadah ini airnya air agak asin. Kita wajib cuci dulu dia. Kepala sama kepala lolen. Kalau jatuh ini, dia sampai jatuh lah. Ya Allah. Lama tangan ini kita ceburkan ke dalam, bisa beku ya. Hati-hati. Jangan sampai dibiarkan tangan kita tenggelam terlalu lama. Oh ya Allah Tuhan. Kita stop dulu videonya guys. Kita akan panen habis.